misilittariartoratta pavunga. Qamuteraalannik nittarsaassineq sillimaniarnermullu tunngasunik paasititsiniaaneq arfininngornermi januaarip 12-anni Taseralimmi ingerlanneqarpoq. Taaguuserneqarluni Qamuteraalaat Snescooter Event 2019. Sisimiuni qamuteralattartut peqatigiiffiat Qamuteraalaat aaqqissuisoralugu. Piareerpugut. Taseralimmi nittarsaassineq sammisaqartitsinerlu uterfigissavagut, siullermilli Sisimiuni qamuteralattartut peqatigiiffiata suliarisartagai pillugit siulittaasoq ima oqarpoq. Peqatigiiffitsinni pingaarnerusumik angalaaqatigiinnerit taavalu ilaasortatsinnut paasititsiniaanerit, aamma pikkorissarnerit ingerlattarpagut soorlu apummut matoorussaanissannut tunngatillugu. Taakku ingerlattarpagut. Piareerpugut. Tre, to, en, op. Taavalu sammisaqartitsinerit. Aasaq manna watercrossertitsivugut aamma. Taanna aamma ingerlalluarpoq. Taakkuunerupput. Massakkut 40 missapajaani ilaasortaqarpugut amerligaluttuinnaavillutillu. Peqatigiiffiup qamuteraalannik tuniniaasartut suleqatigalugit nittarsaassisarnini paasititsiniaanertalerlugu ingerlattalersimavaa. Siunertarivaa maaniisitsiниtsinnut Sisimiormiut snescooterinik soqutigisallit tamarmik ataatsimoortinnissaat. Meeqqat, inuusuttut, inersimasut, utoqqaat, arnaangutit tamarmik ataatsimut naapeqatigiinnissaat. Taanna qitiusumi siunertaavoq. Taava aamma soorunalimi makkua illoqarfitsinni tuniniaasugut aamma taakkua ikiorumallugit uagutsinnut tapersersuilluartuummata, aamma taakku ikiorumallugit tamaani ingerlatsivugut. Qamuteraalannik tuniniaasartut arlallit peqataasut ilagaat Bifrost. Sisimiut snescootertartut peqatigiiffia Qamuteraalaat maannakkut arrangeerisimapput maani kulturitut illorsuaani. Aggersagaasimavugut taava snescooterinut qamuteraalanut tunngasut tamarmik saqqummiunneqarlutik taava qamuteraalanut tuniniaasuusugut periarfissinneqarsimavugut tuniniaanissatsinnut saqqummiussissut nioqqutissatsinnut. Siornatigut taamatut aaqqissuisoqartarnikuuvoq, taava tassa nuannaarutigivarput ataavartumik ingerlanneqarmat. Taava uku aamma erseqqissaatigerusuppakka, nuannaarutigalugu sillimaniarnermut tunngasut aamma immikkut paasissutissaat maani takuneqarsinnaammata. Qamuteraalaat taakkununngalu atortussat assigiinngitsorpassuit atisaniit kingoraartissamaatinut Taseralimmi saqqummiunneqarput. Taseralimmut alakkaasut takusassaqartiinnarnagit paasissutissanik sillimaniarnermut tunngasunik inersuarmi saqqummiivigineqartarput saniatigut piumasut unammiuaartinneqartarlutik. Tre, to, en, op. Paasititsiniutigineqartut sillimaniarnermut tunngasuupput. Soqartarput. Ajunnginnerpaavoq 5 minut, 8 minutsillu ingerlanerani matoorussaaqasoq nassaarinissaa. Qillaq. Qillaq. Nalunngilarput snescootererneq uloriananngitsuinnaanngitsoq. Ajunaartoqarnikuuvoq arlaleriarlugu taava kisianni tamakkua pinaveersaarniarlugit snescootererneq nuannersuutikkusullugu, sillimaniarneq assut pingaartipparput. Aamma eqqartuillattaartuaannarpugut matoorussaanissamut tunngatillugu atortorissaarutit suunuku pingaaruteqartut. Taavalu angalaaqatigiinnermi ileqqorissaarneq, angalaaraangatta qanoq angalaartassaagut, ilagut nakkutigissavagut, qanoq amerlatigivugut, assigiinngitsorpassuit angalaartilluta atortarpagut. Ja, Lars, ja. Paasititsiniutigineqartut ilagaat apummit sisoorfigitilluni matoorussaasoqaraluarpat qanoq iliorluni annaassiniartoqarsinnaanersoq. Qujanartumik soorlu makku qamuterialaat aaqqissuussineq malillugu siammarsarneqarpoq. Tassa taanna nuannaarutissaavoq inunnut allanut takutinneqaqattaarnera. Soorunami inunnut allanut suli immaqa ilisimaneqarpianngilaq. Ei, Larsi. Saaqarpa. Annaassiniarnermi atortorineqarsinnaasut uterfigissavagut. 2018-ip naajartornerani Sisimiuni aperujussuartarpoq. Soorunamilu aamma illoqarfiup timaatungaani qamuterialannik angalaarfigineqartartumi. Taamatullu aperujussuaraangat aputit qaqqaniit sisoorsinnaanerat qanittuaraasarpoq. Risikoqartuaannarpoq aput sisoornissaanut. Kisianni apilluarnikuummat aput aamma qanoq innera misissortarparput. Angalaaqatigiitsillugu taanna pingaartittarparput. Makku sivinganerit apummi sisoorfiusinnaasut taakkua mianersorfigisarpagut. Ukiut tamaasa nakkutigisarpugut sumiuna aput sisoorsimasoq. Taavalu aappaagussamut eqqumaffigalugu una ukiut kingulliit sisoornikuuvoq, sisoqqeriaannaavoq. Aamma sisoorfiunikuunngitsulluunniit aamma nakkutiginiartarpagut. Kisianni tassami nalunngilagut sumiinnersut aamma snescootereqatitsinnut oqaatigisarpagut. Janno. Saali paspat. Apummit sisoorfigitittoqaraluarpat annaassiniarnissamut atortut assigiinngitsut qamuterialannik tuniniaasartunit ullumikkut nioqqutigineqartalersimapput, tamakkulu Taseralimmiittoqarnerani paasititsiniutigineqarput. Tassa pingaarnertut taasinnaavarput apummi sisoornermi, sisoorfigitissimanermi ujarliutit, taavalu nivaatat. Taava saniatigut aamma immikkut pisiassaqartarpoq nammattakkat apummi sisoorfigitinnermi pullattartut. Tassa taakkuupput aput sisoornissamut, illersornissamut atortussat pingaarnerpaat ilaa. Asulimi atagu matoorussaaqavoq. Tassa matoorneqarani taanna pullattagaq pullappat aput ingalassimatinneqarsinnaassaaq. Sisoorfigitikkaanni aput iluanut pisimagaanni taassuma suliarisarpaa taava pullaqqallugu. Taamaasillugu taava ninitsittarpaa. Ninitsereeruniuk taava aput iluani anersaartorfissat sivitserneqartarput. Taava iluaqutaasorujussuulluni piffissamut tunineqarnermi anersaartornissaq sivitserneqarujussuartarami. Nusuttagaqarpoq. Rygsækkiupput batterillit. Taava nusuttagaqarpoq. Taava nusukkaanni taava nammineerluni pullattarpoq. Taava piffissaq aalajangersimasoq malillugu nammineerluni nineqqittarpoq. Taava taamaasilluni aput iluani anersaartorfissat periarfissatik amerlisarami. Taava takorloorsinnaavarsi trackereqanngikkaluarunik sumi ujarlissanerlutik nalussagaluarpaat. Apummit sisoorfigitinnikkut matoorussaasunut ujarliut Taseraliup inersuani piumasunut misileqattaartinneqarpoq. Tassa taakku taasarpagut trackerit. Tassa taakku siunnersuutigisarpagut snescooterertut tamarmik peqarnissaat. Mikisuaraasarpoq, qiteqquteqartarpoq nammattagaq. Taava taanna aput iluani sisoorsimanermi snescootereqataasut ajornannginnerusumik ujarlersinnaavaa apummi matoorussaasoq sukkanerusumik naninissaa. Maannguup trackerimik taasaa inersuarmi uani misileqartinneqaqattaarpoq. Ei! Anna. Takorlooriaruk makku issiavippassuit tassaasut aputit sisoorsimasut taakkulu ataanni matoorussaasoqarsimasoq. Matoorussaasoq trackereqarsimaguni taassuma trackerigata signaalia nassiussuissaaq, ujarlertullu signaali ujassavaat. Signaali qanillineqaraangami trackeri nipiliulertarpoq. Soqartarput ajunnginnerpaavoq 5 minut, 8 minutsillu ingerlanerani matoorussaaqqasoq nassaarinissaa. Qillaq. Qillaq. Atortorissaarutit allarpassuit assigalugit qamuteralannut atortut allallu qamuteralannut attuumatinneqarsinnaasut ineriartortinneqartuarput. Aamma ajutoortoqassagaluarpat annaassiniarnissamut iluaqutaasinnaasut ilanngullugit. Ukiut qulit kingumut qiviassagutta atugaavallaarnikuunngillat. Ukiut tallimalluunniit kingumut qiviassagutta tamakku tamaani atugaanngivipput. Immaqa Europakkunni sisorartartut atorneruaat. Kisianni una ukiut kingulliit marluk tassani Nuummi ajunaartoqarnerata kingorna assut pingaartilernikuuarput. Trackereqarnissaq, matoorussaasunik nassaarsinnaanissaq anguniarlugu, taavalu ukua taskit pullattartut matoorussaalernermi aamma iluaqutaasinnaammat. Tassa uagut qamuteriarneq tuniniaasuusugut pingaartittorujussuuarput pisisut, taava snescootertut ilisimaarinissaat suna sillimaniarnermut tunngasut suut eqqumaffissaanersut. Nalluuttarnikuunanngitsunut. 0. Ja. 0 point. Issimuna sungiusarsimagunarpaa. Peqatigiiffik Qamuteralaat Sisimiuni qamuteralattartut tamaasa ilaasortarinngikkaluarlugit sillimaniarnermut tunngasunik paasititsiniaasarniartoq siulittaasuat oqarpoq. Eqqaamallugu paarlaannissaat siunertaraarput suli annertunerusumik taanna ingerlatilissallutigu. Taavalu apummik sisoorfiusinnaasut sumiinnersut aamma nalunaarutigisarnissaat. Kisianni allatulli peqatigiiffiinnaagatta akisussaaffik taanna uagutsinnut tutsinneqannginnissaa aamma anguniarparput. Assersuutigalugu oqareerluta aput ajoquteqanngilaq, arlaannik ajunaartoqassagaluarpat uagut peqatigiiffittut immitsinnut innarlissagatta. Taamaammat taanna aamma mianersuupparput. Facebookimi gruppeqarpugut Qamuteralaat. Taanna kialluunniit sunskottormersinnaavaat tassami. Tassani aamma paasititsiniaanerit takuneqarsinnaapput. Ilaasortaanngikkaluaraanniluunniit. Tassa Finn Lynge Frederiksenip perseqqissarpaa qamuteralannik angalaartartut angalaarnertik namminneq akisussaaffigigaat, ajutoortoqaraluarpalli peqatigiiffiup akisussaaffigisinnaanngikkaa. Peqatigiiffilli Qamuteralaat ajutoortoqassagaluarpat kajumissutsiminnik ikiuunnissaminnut piareersimasartut Finni oqarpoq. Sillimajuaannarpugut, ilaasortaqarpugut arlalinnik qatserisartunik. Taakkua aamma ikiortigilluartarpugut soorlu pikkorissaraangatta. Aamma taakku siunnersuilluartartorujussuupput imaasiorani pitsaaneruvoq. Taava kisianni arlaannik nunami anorersuartumiluunniit tammartoqarsimappat. Taava piffissaq sivikitsuararsuaq atorlugu isumaqatigiippallattarpugut ukuulluta ikiuukkiartussaagut ujarleqataalluta. Sillimaniarfissat ilagivaat kalerriisarnissaq angalanermi. Taavalu sikut nangaassutigineqaraanni aqqutaasimanngitsut sikut, suli iluamik sikulluarsimanngitsut taakku innersuutigiuarusuppakka, qulakkeeqqaaqqullugu ilumut tamakku angalaffissaanersut. Qamuteralaat atortuilu assigiinngitsorpassuit qamuteralatsilluni sillimaffigisariaqartut ilisimasariaqartullu ualip ingerlanerani taamaalillugit sammineqarput. Aaqqissuisut qutsavigerusuppakka taamatut aggersagaasimagatta, taava taamaasilluta pisisartut aamma taamaasilluta qanimut takusinnaalluni snescooterit, Polaris snescooterit skituullu tuniniakkagut. Qutsavigerusuppakka qamuteralakkormiut taamatut nittarsaanerit atortunik tunngassuteqarmata. Tapersersuisugut qujaffigiinnarusuppakka Arctic Star ApS, Bifrost, Sirius Greenland, Grønlandsbank, Bøger Entreprise, taavalu Sisimiut Autoservice, minnerunngitsumillu Pisiffik. Ala, ajunngilaq, pattaappaat.